Selâm aleyküm, aziz dostlar! Bugün biz öz suallerimizni Kiyevde Qırım cemiyetiniñ reisi Aslan Ömerov Qırımlığa azırladıq. Hoş keldiñiz, Aslan bey! Hoş buldıq. Aslan bey, mına, Qurultay delegatlarınıñ saylavları ötkerilmekte ve şimdi Kiyev şeerinde ilk olaraq Meclisniñ temsilciligi açıldı. Ve siz bu saylavlarğa böyle qısqa bir müddet içinde azırlanıp, bir ğalebe qazandıñız. Nasıl oldı öyle? Ebet, Milliy Meclisniñ qararından soñ biz Kiyevde Meclis qurulmasınıñ qararı alğandan soñ bunı qurmaya niyet ettik. Biz uzun, endi on yıldır cemiyetimizde aktiv çalışıyıq, on yıldır yolbaşçılıq yaptıq, yani destekledik, bütün merasimleri finanse ettik ve bu on yıl içinde bizi tanığan ve bilgen insanlarımız çoqlaştı ve cemiyetin platformında çalışqan ekibimiz de bar, taqımımız bar. Onıñ içün bütün proyektler çoq tez ve hızlı organize yapıla bilir yani. Onıñ içün biz daa tez bunı destekledik, yaptıq, azırladıq. Ondan soñ, işte, böyle qısqa vaqıtta azırlıqlarımızı tez yapıp, işte, böyle neticeler qazandıq. Bilesiz, mına şu vaqıt, şu saylavlar, Kiyevde saylavlar ötkerilgende, Feysbukta böyle ne saytlarda bazı bir malümatlar keçti ve ayttılar, Elbette, mına, böyle güzel bir musafirhanede, ğaliba, keçirdiñiz, e? Buña nasıldır maddiy destekler, çoq finans kerek oldı? Biz, aytqanımdayın, on yıldır bütün bu finans tarafını bizim ailemiz qarşılay. Yani bayramı, seyranı, qurbanı, Ramazanı ve sairesi. Onıñ içün biz öz imkânlarımıznen bu meseleni destekledik. Çünki bu bizim halqımızın bir seviyesi. Halqımızın prestiji. Biz onı güzel ve yüksek seviyede yapmaya çalıştıq. Çet memleketlerden kelgen nablüdatiller de bunıñ yüksek seviyesini körerek tasdiqlediler ve sevindiler, dediler ki, siz bugünge, bugünde bugün Ukrainada körgen bütün seçimlerden eñ yüksek seviyede olğan Qırım halqınıñ, yani, seçimleri oldı. Biz de sevindik, halqımız adına yaptıq. Qırımda da böyle imkânları olğan vatandaşlarımız öz bölüklerinde böyle keçirmek kerekler, siziñ fikriñizce? Er şey çaresine köre, yani. Mecburiy bir şey olmaz. Yani, Vatanını seven, Vatanğa faydalı olmaq istegen, Vatanğa destek ve milliy qurulışlarımıza, institutlarımıza, Mecliske, Qurultayğa destek olmaq istegenler mutlaqa qol tutması kerek, çaresi olğanlarına köre. Arslan bey, mına şimdi siz ayttıñız, biz on yıl devamında, demek, anda belli bir tedbirler ötkerdiñiz. Nasıl böyle olarnıñ arasında emiyetli böyle tedbirler oldumı ya da episi bir bayramlarnen bağlı edimi? Eñ büyügi, o, Qırım ve Ukraina ve Türkiye arasında opera binasında eñ büyük dostluq kontseri vardı. Buna bütün Ukrainada akkredite olğan elçiler, baqanlıqlar, devlet maqamında olğan bütün büyük insanlar bir araya kelip, Türkiye devlet orkestrası, simfonik orkestrasınen Ukraina devlet simfonik orkestrası Qırım yırlarını çaldırdılar. Bu da bizim içün büyük bir mesele edi, çünki Qırımı bir köprü olaraq, bir dostluq köprüsi olaraq bu ülkeler arasında ve kültür hayatında, Kiyevin kültür hayatında büyük bir qatqıda bulundı ve bunı Qırım adına yaptıq, halqımız adına yaptıq. Aslan bey, mına men siz aqqıñızda malümat toplağanımda, Böyle Qırım inkişaf fondu kibi, demek, malümat maña rast keldi. Siziñ alâqañız barmı bu fondqa ve bu fond bu sefer Kiyevde ötkerilgen saylavlarda iştirak ettimi? Saylavlarğa qatılmadı Qırım inkişaf fondu. Amma Qırım inkişaf fondunıñ qurucılarımız, bizim aile, qardaşım ve men, biz bu fondunıñ qurucılarımız. Ondan dolayı biz kültür ve sotsial tarafta faaliyettemiz ve Qırımda çoq proyektler destekledik. Kiyevde de halqımıza, Vatanımıza, milletimize faydalı olacaq. Proyektleri mutlaqa destekleyik, elbette. Biz onı qurğanda ortalıqta bir şey yoqtı. Yani 2003-te biz areketke başlağanda halqımız parçalanmasın, bölünmesin, coyulmasın, gençlerimiz mında qarışıp qalmasın, eñ az bir toplaşayıq, körüşeyik, bir yer olsun, bir adresimiz olsun, bir körüşmek içün bir sorumlu bir adamımız olsun dep böyle başlağandıq ve bugünge qadar bu şekilde kültür ve sosyal tarafta aktiv çalışmaqtadır. Ya şimdi endi mına Meclis erkânında nasıl bir meselelerge ayrı diqqat ayırılacaq, emiyet berilecek? Meclis, Kiyevde qurulacaq meclis temsilcilik olaraq çalışacaq, yani Qırımın mında resmiy merkezde olğan Qırım Halq Milliy Meclisiniñ Kiyevdeki temsilciligi olaraq aktiv çalışacaqtır siyasiy alanda. Ya öz tarafıñızdan nasıldır bir kirsetmeler, yañı nasıldır bir leyhalar olacaqmı? Birincisi, ne içün quruldı Meclis? Bizim niyetimiz ve initsiativamız ne içün olğandır Kiyevde? Çünki Kiyevde yaşağan vatandaşlarımız, semetdeşlerimiz Qırımdan ne olğanından haberdar olması kerek edi ve öz sözüni Qırımda, Qurultayda bildirmesi kerek edi. Bizim fikrimiz edi, bütün bizim halq yaşağan yerlerde meclisler qurulması kerek. Şarttır, çünki bu bizim milliy platformamız, milliy institutımız. Ve bölgede yaşağan insanlar bugün, elbette, söz aqqı qazandılar. Bugün böyle bir imkânımız olğanı içün, birinciden, saylavlarda bizge, maña destek olğan ve yardımcı olğan ve reylerini bergen insanlarğa teşekkür bildirmek istedim. Biz mülkün olğanı qadar, yani Vatanımıza, milletimize hayırlı ve faydalı olmaya çalışacamız. Yani siz sıq çalışacañız böyle Milliy Meclis? Biz on yıldır aktiv çalışıyıq. Elbette, biz reklam yapqan insanlar olmadığımız içün biz faydalı körgen leyhalarımızı destekleyik. Hayırsız veya faydasız olacaqlara bulaşmayıq, çünki. Ya nasıl leyhalarnı destekleysiñiz? Bizim desteklegen leyhalarımız Qırım İnkişaf fondu tarafından desteklengen bütün leyhalar ve Milliy Meclis ve Qurultay platformasını desteklegen bütün proyektler ve leyhalar. Çünki bizim delegat programmamızda da birinci olaraq biz söz bergen platformamız ve programmamızda Milliy Qurultay ve Milliy Meclis içün destek olacaq ve faydalı olacaq. Çünki biz eminmiz ki, bir halqın halq olması içün onıñ öz institutları ve öz Milliy Meclis ve Qurultayları olması şarttır. Kene de şimdi Kiyev şeerine qaytayıq. Anda aslı da çoq qırımtatarlarmı? Çoqusı eskiden bir-eki komsomolets olıp kelgen, altmışlarda öz tilini unutıp, qazaqlaşıp qalğan soyları da var, ebet, anda. Bu, bazıları sürgünlikte evlengen ve ya soñdan işnen o yerlerge qısmet olıp yaşamaqta. Öyle de qalğan. Öyle qalğan soyları var. Amma çoqusı genç ve bu Özbekistandan köçip kelgenden soñ, 91-den soñ endi oqumağa varıp, anda çalışıp başlağan, evlengen, balası-çağası olğan insanlar daa çoq. Ya olar, siz olarnen sıq böyle olarnı toplaysıñız? Cemiyetimizde dört tane komitet var. Kültür komitetinde ve Fevzi, Femi Mustafayev ağamız, milliy tanılğan ve bilingen sanatçımız. Sotsialnıy komitetimiz, sotsial dayanışma, destek. Kiyevde hasta olıp kelgen, çaresiz olıp kelgen veya zor durumda qalğan insanlarğa biz on yıldır yardımcı olayıq. Onıñ içün böyle bir komitet quruldı. Dedik ki, bu meselede yardımlaşma bizim. Bizim halqımıznıñ yani temellerinden birisi, bir-birimizge yardımcı olmamız içün eñ az haberdar olayıq, kimin ihtiyacı bar, çünki bazı balalar ameliyatqa keliy, anaları çaresiz qalıy, babaları, yani mında yaşağan insanlar da eñ az qol tutsun, destekçi olsun, em de gençlerimiz ögrensin ki, yani bir yardımlaşmanı. Kültür komitetinde aytqanımdayım Femi ağamız, Bekir bey Ganiyev sotsial komitetin başında, Refat Sarıyev komitet duhovnıh tsennostey, yani eñ az Qırımdaki müftiyatnen işbirlik yapsınlar, anda başqa yerlerge dağılmasınlar, eñ az merkezden bilgiler alsınlar, bayram beraber yapayıq Qırımnen. Çeşit diniy aqımtılarğa urulmasınlar. Merkeziy, merkeziy institutlarımıznen birlikte areket etmeleri içün ve uluslararası ilişkiler Alim bey Velillayev, Veliullayev yolbaşçılıq yapay. Olar da bütün cemiyetlernen, bütün farqlı milletlernen işbirlikler, birlikte kültür merasimler, birlikte faydalı ve Kiyevniñ kültür hayatına bir qatqılar. Ve kene de Qırımğa qaytayıq. Mına şimdi yekün soñuna kele bu Qurultay delegatlarınıñ saylavlar neleri, tedbirleri. Siz buña nasıl qıymet kesesiñiz? Nasıl siziñ fikriñizce, ketişatı nasıl? Biz inşallah hayırlısını düşüneyik. Birincilikle bir şeyler aytmağa daa pek ertedir, çünki insanlar daa yeni seçili. İnsanlar özlerini köstermesi kerek, çalışması kerek ve bu insanlar bugün bir kredit qazanlar, milletimizden kredit doveriya seçildiler ve yapqan işleri artıq olarıñ adına bir esap kesme aqqı berecek halqımıza. Halqımız bugün baqacaq, bu seçilgen insanlar ne içün seçildi? Bular Vatana, millete faydalı olmaq içün, hayırlı olmaq içün, hızmet etmek içün, kral olmaq içün seçilmediler. Olar hızmet etmek içün seçildiler. Onıñ içün olar da hızmetini kösterecekler ve Vatana, millete faydalı olacaqlar. Biz böyle düşüneyik. Mına şu acayip sözleriñizde, afsus ki, vaqtımız soñuna keldi. Biz sizlernen, siznen sağlıqlaşamız. Qısmet olsa, belkim, daa körüşerik. Sağ oluñız. Sağ oluñız, biznen subetleşkeniñiz içün. Siz de sağ oluñız. Bugün bizim musafirimiz Aslan Ömer Qırımlı oldı. Sağlıqnen qalıñız, aziz seyirciler.